Siamo arrivati a Zoccola! Ecco, mo ti faccio conoscere mia madre! Andiamo subito di là! Dov'è sta? Dov'è sta? Dov'è sta lì? E mo la conoscevo subito! Dov'è questa Zoccola, madre? Ah, è cacca questa zuccolona! Mo le faccio io a sta mignotta! La vecchia via qua, l'anima dei mortacci! La vecchia, mo le faccio io a sto vecchio baffuto di merda! Ma che cazzo è? Ah, stronto, ma che fai? Oh, ma chi è sta zucca? Ah, che sai te? Che stai a faa? Pochimmo, ma i mortacci! Oh, sto froce a buttare la tua madre al mare! Oh, che è successo? Che è stato? A buttare qualcuno nella finestra? Ah, eh! Che sono stato io, eh? Ma adesso butto pure tuo padre, va bene? Eh, butta Zoccola! Eh, ma lui? Io mi avevo messo in figa, eh! Ma come? Non è vero, tuo padre? Eh, ma lui è il mio... Ah, stronto! Questo è stato Antonio Vicente in testa del cazzo! Ah! Eh, lui! Eh, lui la c'è l'amico mio, capito? Eh, lui è fidanzato! Eh, beh, allora! Eh! E' stato insieme! Ah, sei rimasta da sola! Ah! Ah! Zoccola! Eh, vabbè, lui è... Zoccola è vero! Oh, io la doio, io la doio! Ah, sta bene, signora, là, eh! Ha trommato tre volte! Ma ti è andata la gel, la gulla? Oh! Ah! Ah! Ah, verissimo! Oh, che sta a fare? Oh! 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 Ah, sei vero! È buttato sul colore! È un mio modo, là, la... Girovana! Non è pure te! Non sono te! Ah! Vabbè, fai! Vabbè, ragazzi, dopo scopiamo noi, però, eh! Immobiti, eh! Ti ho capito? Sfriga! Ti ho capito? Fai una pippa, fai... Eh, vabbè, ci vediamo dopo, ciao! Senta lei! Sì! Ma che vuole? Vuole farmi un pompino? O io lo faccio io? Oh, guarda sto procio! Io sono un procio! Proprio un procio! Faccio tutto! Eh, le cazzo! Ah, sì! Ma baffa, curata! Partini!